וכאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן נקווה קווה נזכה שכינתך לחזור כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן כן קווה נזכה שכינתך לחזור אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה קדוש כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן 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 נזכה שכינתך לחזור אוי ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה אוי ונאמר הנה אלוקינו זה אוי קדוש כאשר נגלית לאבותינו ביום הזה כן כן וכן יזכה שכינתך לחזור ונאמר הנה אלוקינו זה ונאמר הנה אלוקינו זה אוי אוי ונאמר הנה אלוקינו זה אוי קדוש שטייען מיר יעצט פאר די הייליגע יום טוב שבועות, די יום טוב וואס אונז גיימיר זוכה זיין צו מקבל זיין די תורה, יעדע יאר שבועות קען יעדע מענטש זוכה זיין פון פריש צו קבלת התורה, זוכה זיין צו האבן א שייכות מיט די הייליגע תורה. מען האט שוין גערעדט פון דעם פאריגע וואך, מ'וועט נאכאמאל דערמאנען, די הייליגע רבי נתן איז אמאל געגאנגען פתיחה שבועות ביים דאווענען, און ער האט ארויסגענומען די תורה, און איז געווארן אזוי פרייליך אז מ'איז זוכה צו מקבל זיין די תורה, האט ער אנגעפאנגען טאנצען מיט די תורה, אז מ'האט פארגעסן אז ס'איז שבועות, מ'האט אויסגעקוקט ווי שמחת תורה, ארום געטאנצן די גאנצע די בימה, די גאנצע עולם האט אנגעפאנגען טאנצן. עליונים ששו מיט ניגונים, אזעלכע שיינע ניגונים פון שבועות, אז ס'האט אויסגעקוקט ממש ווי שמחת תורה. יעדע מענטש, יעדע איד האט א חלק אין די תורה. מענטשן מיינען. איך בין נישט קיין רב, איך בין נישט קיין רב'ס א זון, איך בין נישט קיין דיין, איך בין נישט קיין דיין'ס א זון, איך פארשטיי נישט קיין לערנען, איך קען נישט לערנען, וואס האב איך מיט לערנען? זייער אסאך בחורים, זייער אסאך יונגלעך נאך אין חדר שטילערהייט, אין זייער מח וועבט זיך אזעלכע מחשבות, אה, איך פארשטיי נישט קיין לערנען, איך פאל ארויס פון לערנען. יא, ס'דא אייביג די מצוינים, די קענען גוט, איך ווייס נישט, איך פארשטיי נישט, איך בלייב שוין אזוי, איך וועל שוין זיין עם הארץ. ווער רעדט נאך פון ענדיגן שס, יא, ס'איז דא אידן וואס זיי זענען שס אידן, ס'איז דא אידן וואס זיי ענדיגן כל התורה כולה, רבי חיים קנייבסקי זאל זיין געזונט און שטארק, צו אנדערע באוויסטע מענטשן וואס זיי יעדע יאר ענדיגן זיי כל התורה כולה. איך בין א פלעינער מענטש, איך ווייס נישט, איך קען נישט לערנען. די הייליגע רבי איז געקומען האט אונז מגלה געווען אז יעדע איד קען ענדיגן די גאנצע תורה, יעדע בחור'ל קען זוכה זיין צו האבן א חלק אין די תורה. דער רבי האט אונז געגעבן א סדר דרך הלימוד וואס וועט גארנישט העלפן, וועט גארנישט נוצן, יעדע בחור, יעדער יונגערמאן, יעדע קינד קען זוכה זיין צו ענדיגן די גאנצע תורה און צו האבן א שייכות מיט די תורה. דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן ע"ו, קוקטס עס נאך, שיחות הר"ן, דאס איז רבי נתן האט אפגעשריבן די שמועסן פון רעבן, שיחות הר"ן די שמועסן פון די הייליגן רעבן, סימן ע"ו, וועסטו קוקן וואס דער רבי זאגט דארט, אז ואמר, רבי נתן שרייבט דער רבי האט געזאגט שאין צריכים בלימוד, מען דארף נישט ביים לערנען רק האמירה. נאר זאגן, לומר הדברים כסדרן, זאגן, זאגן די ווערטער כסדר, און ממילא יבין, מ'עט שוין פון זיך אליינס שפעטער פארשטיין, אזוי האט דער הייליגער רבי געזאגט, דער רבי ברענגט אראפ א ראיה פון מסכת שבת, מסכת עבודה זרה, אז א מענטש זאל אסאך זאגן, און צום סוף וועט ער זוכה זיין צו פארשטיין. מענטשן לאכן פון דעם, מענטשן ווילן דאס נישט אננעמען, זאגן, אה, ס'איז גארנישט. מען דארף פארשטיין, מען מוז פארשטיין. אויב פארשטייט מען נישט, הייסט עס נישט געלערנט. סאו לאמיך דיך פרעגן, ס'איז דורכגעגאנגען א גאנצע יאר, האסט געלערנט? ניין. סאו דאס הייסט יא געלערנט? דו זאגסט מיר אז זאגן משניות הייסט נישט געלערנט, און נישט לערנען וואס מיינט? נישט לערנען מיינט יא געלערנט? דו לערנסט דאך נישט, ביסט א פוסטער יונג. דרייסט דיך ארום א גאנץ יאר עפענסט נישט קיין אידיש ספר. יא, ביסט אנגעטון מיט חסידישע קליידער, כאילו עפעס א חסידישע בחור, חסידישע אינגערמאן, א מר בר רב אשי, ממש מיט א גרויסן הוט, מיט א רעזשוואלקע, מיט א ווייסע שאל, די אלל ניין יארדס, נו שמונה בגדים, אלץ האסטו. ביסט א פוסטער יונג. אז דו לערנסט נישט האסטו נישט קיין שייכות מיטן אייבערשטן, האסטו נישט קיין שייכות, ביסט דאך נישט קיין איד. אן תורה? אן תורה קען א מענטש נישט זיין קיין איד, אן תורה קען א מענטש נישט, וויאזוי קען זיך א מענטש קריגן מיט די יצר הרע, וויאזוי קען, וויאזוי קען א מענטש מנצח זיין די אלע נסיונות וואס ס'גייט אויף אים דורך? וועסטו מיר זאגן, האסט א שוואכע קאפ? מען דארף נישט קיין קאפ צו לערנען. האסט נישט קיין חברותא? מען דארף נישט קיין חברותא. וואס, וואס האסטו נישט? כ'ווייס נישט, איך בין גארנישט. מען דארף נישט זיין עפעס צו לערנען, מען קען זיין א גארנישט. פאלג די רבי. פאלג די רבי, נעם א משניות, הייב אן זאגן די ווערטער, עברי דארפסטו קענען. ס'דא אסאך קינדער וואס גייען דורך כיתה א' נעבעך און מ'האט זיי נישט אויסגעלערנט קיין עברי, און דער מלמד האט זיך נישט אומגעקוקט אויף זיי, א גרויסע עוולה, ווייל א כיתה א' ווען מ'לערנט נישט כיתה א' איז א גאנץ לעבן ליידט מען נאכדעם פון דעם, קען מען היינט אויכעט גיין צו ספעשל מענטשן, מומחים, וואס זיי קענען אויסלערנען פאר ערוואקסענע מענטשן עברי. ס'איז נישט קיין בושה, א בושה איז איינער וואס האט א פראבלעם און ער שרייט אז ער האט נישט קיין פראבלעם. ס'איז נישט קיין בושה צו האבן א פראבלעם, דו ווייסט פון דעם? ס'איז א בושה אז אז איך האב א פראבלעם? ס'איז א בושה ווען א מענטש האט א פראבלעם און ער זאגט פאר יעדעם איך האב נישט קיין פראבלעם, דאס איז א בושה. ס'איז נישט קיין בושה א בחור קען נישט קיין עברי און ער זאגט איך קען נישט קיין עברי איך וויל גיין אויף העלפ, ס'איז נישט קיין בושה, וואס איז די בושה? איך בין נישט שולדיג, ס'איז דאך נישט געווען תלוי אין מיר, איך בין געווען א קליינע יונגל פון פינף יאר אין כיתה א', איך האב עס נישט געמאכט, נו, מיין רבי האט זיך נישט אפגעגעבן מיט מיר, וואס וואס קוקסטו אויף מיר שלעכט? זוך אויף מיין רבי, ווער איז געווען מיין כיתה א' רבי, ער איז א פארברעכער! אז ער האט מיך דורכגעלאזט א גאנץ יאר און איך קען נישט קיין עברי איז ער א פארברעכער! ער באקומט וועידזשעס אז יעדע קינד זאל קענען עברי, און אויב א קינד קען נישט קיין עברי דארף מען זאגן שוין דעמאלטס פאר די טאטע, דער בחור קען, דער יונגל קען נישט קיין עברי, ער גייט נישט קענען דאווענען, ער גייט נישט קענען ליינען קיין קריאת שמע, ער גייט נישט קענען מאכן קידוש נאך די חתונה, ער איז א פעלער. ס'איז נישט קיין עוולה א בחור קען נישט קיין עברי. ס'איז נישט קיין בושה א בחור קען נישט קיין עברי. די בושה איז, איך האב שוין געהאט דא אמאל א בחור, איך זאג אים דו ווייסט לאמיר הערן ווי דו זאגסט משניות, איך קען. זאג איך אים דו קענסט נישט, ס'איז גארנישט אז דו קענסט נישט. דו קענסט דיך אויסהיילן, דו קענסט גיין צו איינער זאל דיך אויסלערנען. איך קען. יעצט ביסטו א חוזק. דו וועסט בלייבן א חוזק א גאנץ לעבן. ווייל דו ווילסט נישט מודה זיין אז דו קענסט נישט קיין עברי. איין זאך וואס מען דארף, מען דארף קענען עברי. היינט קענסטו קוקן איבעראל אדווערטייזט מענטשן מומחים, באמת מומחים. פאר דא געווען א בחור איז אריינגעקומען דא געווען ניינצן יאר נעבעך, האט שוין חתונה געהאט ברוך השם, וואוילע אינגערמאן, ניינצן יאר, א ביק, א גרויסע בחור, א פעטע בחור, גארנישט, ניינצן יאר, נישט געקענט זאגן שמע ישראל, נישט געקענט גארנישט. זאג איך אים, דו ווייסט דא דא איינער וואס קען דיך אויסלערנען עברי? ער איז דורך געגאנגען פאר אפאר שעה, ער בעט אסאך געלט, א מחיה, ער האט אנגעפאנגען לערנען חומש, ער האט אנגעפאנגען דאווענען, ער האט אנגעפאנגען, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין פראבלעם אז איך קען נישט, א פראבלעם איז אז איך, איך האב נישט קיין פראבלעם. ווייסט די מענטשן? איך בין א מושלם, איך קען אלעס. דארף נישט זיין קיין מושלם. דארפסט נישט קענען. איך קען יא. קינדער אין חדר, בחורים, איך קען אלעס. נאר דו קענסט נישט. איך קען הרג'נען יעדע גוי, איך קען, איך קען דזשאמפען א ברידזש, איך קען, איך קען ארויף טאנצען אויף א בילדינג. און אויב נישט? יעצט ביסטו א, ביסטו א אפגעריסענער נאר. אז יעדע זאך קענסטו, יעדע זאך קענסטו, עפעס פעלט דיך. ס'איז גארנישט קיין פראבלעם אז דו ווייסט אז איך קען נישט, איך גיי יעצט גיין זיך אויסלערנען. האט דער רבי געגעבן א דרך הלימוד, נעם א משניות הייב אן זאגן די ווערטער, נאך א פרק, נאך א פרק, נאך א פרק, אה, ברוך השם כ'האב זוכה געווען צו ענדיגן מסכת ברכות, יעצט הייב איך אן מסכת פאה, נאך א פרק, נאך א פרק, נאך א פרק, אה, ברוך השם כ'האב געענדיגט פאה, כ'הייב יעצט אן דמאי, כ'הייב יעצט אן תרומות, שבועות, מעשרות, מעשר שני, חלה, ערלה, ביכורים, פשי! כ'האב געענדיגט סדר זרעים! איך האב קיינמאל נישט געלערנט! מ'האט געזאגט אויף מיר אז איך וועל קיינמאל נישט קענען לערנען! איך האב געענדיגט סדר זרעים! איך הייב אן מועד, שבת, 24 פרקים, עירובין, צען פרקים, פסחים, צען פרקים, שקלים, אכט פרקים, יומא, אכט פרקים, ראש השנה, סוכה, ביצה, מגילה, תענית, מועד קטן, חגיגה, כ'האב געענדיגט מועד, איך הייב אן נשים, יבמות, wow, 16 פרקים, כתובות, אה, נאר 13 פרקים, איך ענדיג, און ביז מ'איז זוכה מ'ענדיגט ששה סדרי משנה. ביז איך האב זוכה געווען צו ענדיגן משניות, ס'קומט יעצט שבועות, זע צו ענדיגן נאך פאר שבועות, ס'איז א אנדערע שבועות, איך האב געענדיגט ששה סדרי משנה, איך האב געלערנט יעדן טאג די הייליגע תורה, א מענטש איז זוכה לערנט תורה, דאס א מענטש איז א גליקליכע מענטש. וואס מאכט גליקליך? תאוות מאכט נישט גליקליך. וואס איז תאוות? תאוות קען מען נישט נאכלויפן אפילו, וויפיל דו לויפסט נאך די תאוות פילסטו ביי דיר כ'האב נאך גארנישט, כ'דארף נאך תאוות, נאך תאוות, דער רבי האט אמאל געזאגט אז צופרי קען מען זען ס'שיינט אריין די זון אין א שטוב, א הייסע זון, א פרישע זון צופרי, זעט אויס ווי ס'איז דא דא אזוי א בים, א לייט בים, ס'פליען אין דעם אזעלכע שטויבעלעך, א קינד וויל עס כאפן, ער וויל עס כאפן, wow, ס'איז אזא, מ'קען עס נישט כאפן. אזוי זענען די תאוות עולם הזה, וויפיל דו האסט עס, ווערסט נישט פרייליך, איך דארף נאך, ווערסט נישט פרייליך, האסט שוין נאך, און נאך, נאך, נאך תאוות, נאך תאוות, מען ווערט נישט פרייליך, אז א בחור מאכט זיך אפ איך וויל לערנען תורה, איך וויל לערנען תורה, איך האב א וועג צו לערנען תורה, ס'הייסט נישט געלערנט, איך קער נישט וואס דו זאגסט, איך קער נישט וואס דו זאגסט, איך קוק אויף מיך, איך קוק מיך אין שפיגל, איך ווייס איך לערן נישט. דא האב איך געטראפן א רבי וואס געבט מיך א וועג צו לערנען, א מחיה. און וויפיל איך רעד צו מענטשן, מענטשן ווילן עס נישט אננעמען. אבער בחורים, זיי כאפן עס, ווייל בחורים זוכן נאכנישט קיין חכמות. יונגע בחורים, א מחיה, איך הייב אן משניות, איך לייג קודם אריין א קליינע משניות אין מיין טאש, וואו איך גיי האב איך קודם א משניות, איך פאר, איך האב א משניות, אויפן באס, איך האב א משניות, איך קום אן אינדערהיים, איך האב נישט וואס צו טון, איך נעם נאך א פרק משניות, נישט איך דריי מיך ארום ווי א נאר דא דארט, איך זוך וואס איך קען טון, און ווי איך קען צוברעכן, און וואס איך קען מזיק זיין, וואס איך קען אויסגיסן, און וועם איך קען מאכן עפעס א שפיצל, ס'דא בחורים האט נישט וואס צו טון, האב איך א גאנץ טאג אין ישיבה. נו, א בחור וואקט, ער שטעקט ארויס א פיס און דער בחור פאלט אראפ, פארוואס טוסטו עס? ווייס נישט, ער bored, ער ווייסט נישט וואס צו טון. וואס האסט געטון? האסט מיר צובראכן די נאז, האסט מיר צובראכן א ביין. אוי, sorry, איך האב נישט געמיינט. האסט נישט געמיינט, וואס האסטו געטון? וואס האסטו געטון? ווייל איך האב נישט וואס צו טון, דו פארשטייסט נישט, איך בין pissed, איך בין ליידיג. ליידיג, ווייסט א מענטש איז ליידיג? איך ווייס נישט וואס איך שטיי אויף, איך ווייס נישט וואס איך גיי שלאפן. Plain, איך לעב יעצט, איך שטופ דריי וואכן ארום האב איך א חתונה, איך שטופ יעצט דריי וואכן פאר דריי וואכן ארום. און וואס שטייסטו דעמאלטס אויף? איך ווייס נישט. וואס גייסטו שלאפן? איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. הייב אן צו לערנען, נעם א משניות, עסטו האבן א לעבן. נעם א משניות, יעדן טאג אפאר פרקים משניות. מיר יעצט געווען א נסיעה, איך האב געזען וואס הייסט דרך הלימוד, איך בין געפארן מיט בחורים, א א מחיה צו זען א בחור וואס איז צוגעקלעבט צו די תורה, פשוטע בחורים, אבער איין זאך דרך הלימוד, האט א משניות אויפן עראפלעין, אנשטאט צו שטיין און קוקן movies און נאך א movie און נאך א movie, וואס ס'ברענט נאר אויס די קאפ, מען האט גארנישט פון דעם, מען פארלירט די קאפ, מען פארלירט די אויגן, מען פארלירט די אפעטיט, מען פארלירט אז בשעת מעשה זעט אויס ס'ציט, ס'ציט צו קוקן, צו קוקן, אבער נאכדעם איז גארנישט, אזוי ווי א א. די beam וואס קומט אריין פון די פענסטער פון א זון, דו ווילסט עס כאפן, האסט גארנישט פון דעם. נאך א שעה, נאך א שעה, נאך א שעה געקוקט, מיט א בחור וואס זאגט משניות, זיצט אין עירפארט, זיצט אויפן עראפלעין, זיצט אין די דירה, ווי ער גייט און ווי ער שטייט האט ער א משניות, נאך א פרק משניות, נאך א פרק משניות, דאס בלייבט פון א מענטש, און דאס קענסטו טון, אפילו איך פארשטיי נישט קיין לערנען. מען האט מיך פארשעמט אין ישיבה, איך קיין איך דארף שוין נישט אפגעבן קיין דין וחשבון פאר קיינעם צו איך פארשטיי צו איך פארשטיי נישט. איך קען דיך פארהערן? ניין. זאג אים אפן. איך ווייס ווי דו שטייסט איין, פרעגט ער, זאג איך האב געענדיגט משניות, איך קען דיך פארהערן? ניין. סאו האסט געלערנט צו געזאגט? געלערנט. האסט געזאגט? דער רבי זאגט עס הייסט געלערנט. געלערנט צו געזאגט? געלערנט. איך האב געענדיגט גאנץ שס. גאנץ שס? קען דיך פארהערן? קודם קענסטו אים זאגן יא ווייל ער קען נישט. זאג אים יא, יא קענסט מיר פארהערן, ער קען, ער ווייסט נישט וואס אחריות צו זאגן. און צווייטנס זאג איך ענק אייביג בחורים, דו דארפסט נישט אפגעבן קיין דין וחשבון פאר קיינעם. איינער קומט אין שול פרעגט דיך, דו קענסט? וואס איז די חילוק? איך וויל וויסן צו דו קענסט. Nothing for nothing, איך זאל דיר, דו ווילסט מיך אויס, וואס געסטו מיך פאר דעם? געסט מיר דיין טאכטער פאר א כלה? הער, קענסט מיך פארהערן. איינער קומט צו אין שול, וואס האסטו געלערנט? איך קען די גאנצע משניות די יאר. איך קען דיך פארהערן? אז איך ווער א איידעם ביי אייך. סתם אזוי נישט. וואס, אפשר גייסטו צו א צווייטער בחור וואס לערנט א צווייטע ישיבה פרעג אים צו קענסט אים פארהערן? וואס עפעס נאר ביי יואלי ראטה'ס בחורים, ווייל דו ווייסט, יא געלערנט, געזאגט. נא, קענסט מיך נישט סתם אזוי מאכן חוזק פון מיר. קענסט מיך פארהערן? ניין. איך זוך נישט, איך זוך נישט זאלסט האלטן פון מיר, איך ווייס ביי מיר אז איך האב געלערנט, ס'איז דורך א יאר, איך האב געענדיגט משניות, ברוך השם, מען זעט בחוקותי, מען געענדיגט יעצט בחוקותי, חזק חזק ונתחזק, זאג מיר האסט מעביר סדרה געווען? יא, איך ווייס איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, פאריגע וואך. פאריגע וואך טאקע נישט, צוויי וואכן צוויי וואכן צוריק, צוויי וואכן צוריק טאקע אויך נישט, אבער פארדעם אייביג, יא ווייס איך שוין פונקטליך וואס מיינט אייביג, אבער אז דו פאלגסט, יעדן טאג נעמסטו א חומש, יעדן טאג, זונטאג ביז שני, איך האב נישט קיין מנוחה פאר איך טו עס, מאנטאג ביז שלישי, די, איך מוז עס טון, עס נעמט אפאר מינוט א טאג. עס קומט צו א וואך, כ'האב געענדיגט די חומש. כ'האב געענדיגט די חומש. האסטו געהערט די וואך וואס מ'שרייט אין שול? אויב דו גייסט בכלל אין שול. חזק חזק ונתחזק. נו, ברוך השם איך בין איך בין שטארק, חזק חזק איך בין זייער שטארק. וואס האסטו געזאגט? חוזק חוזק, נישט קיין חזק, ביסט חוזק. יא, ביסט א חסידישע אינגערמאן, געהערסט צו דער רבי, דער רבי האט פופצן שטאק פארענטשעס מיט מענטשן, דא גייט מען מיט מיט א גארטל א גאנצן טאג, און דא גייט מען מיט א טלית א גאנצן טאג, און דא גייט מען מיט א וועסטל א גאנצן טאג. דו לערנסט נישט קיין חומש, ביסט א פוסטער יונג, ביסט א ליידאק, א ליידיגייער, קענסט גיין מיט א וואלענע ציצית, קענסט גיין מיט א געלע ציצית, קענסט גיין מיט א צושטרויבלטע בארד, ביסט א פוסטער יונג, ביסט א ליידיגייער, האסט נישט געענדיגט קיין חומש, לערנסט נישט קיין חומש, פרעג איינער וואסערע סדרה גייט די וואך? אם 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 אם, ער ווארט זיינע קינדער זאלן אהיימברענגען די books פון חדר, געט ער א קוק וואסערע סדרה גייט די וואך, קען זען אין שול ביים ליינען, מען הייבט אן ליינען און אינגעלייט ער קוקט אויף א אנדערע חומש, ער ווייסט נישט ווי אויפצומישן, אנפאנג ווייסט מען נאך בראשית נח לך לך מען האלט מיט די מעשה פון יוסף מיט די שבטים מיט מצרים, ס'קומט שוין נאכדעם, ער ווייסט נישט ווי. וואסערע סדרה? דו שעמסט דיך נישט? דו ווייסט נישט וואסערע סדרה גייט די וואך? און נאכדעם קומסטו מיר זאגן אז זאגן משניות הייסט נישט געלערנט? ביסט א פוסטער מענטש. חוץ פון דעם זאלסטו וויסן, דאס זאלסטו גוט געדענקען, מוהרא"ש האט געזאגט, א וואך וואס מען איז נישט מעביר סדרה, וועט מען יענע וואך האבן א צרה. א בחור וואונדערט זיך, וואס איז געשען, כ'האב פארלוירן געלט די וואך? האסט נישט מעביר סדרה געווען? נישט געכאפט. וואס איז געשען, כ'האב פארלוירן מיין פאון, כ'האב געקויפט א נייע פאון. האסט נישט מעביר סדרה געווען? ס'איז אראפגעפאלן, ס'האט זיך צובראכן. האסט נישט מעביר סדרה געווען? א וואך וואס מען איז נישט מעביר סדרה האט מען רייט עוועי, גלייך נאכן וואך האט מען גלייך א שטראף. קויפט א נייע הוט, אראפגעפאלן אויף די גאס אונטער א קאר, שוין א קאר איז איבערגעפארן. קויפט א נייע סוט, כ'האב זיך אריינגעצויגן די פאדעם אין א נאגל, געגעבן א צי א פאדעם און די גאנצע זאך איז געווארן געדעמעדזשט. יעצט געקויפט א נייע זאך. געגאנגען צו א חתונה, א וועיטער האט מיך אנגעגאסן. און דו וואונדערסט דיך פארוואס אין א וואך וואס מען איז מעביר סדרה האט מען א געבענטשטע וואך. זאגט מיר א בחור האט די יאר אנגעפאנגען מעביר סדרה זיין, און ער האט נישט געכאפט קיין טיקעטס א גאנץ יאר. ער פלעגט די גאנצע וועידזשעס וואס ער האט געארבעט, די גאנצע וועידזשעס איז געגאנגען פאר טיקעטס. נעבעך ס'דא מענטשן, קודם די ביזנעס פארט, וואס דארפסטו א קאר? איך דארף דאך האבן טיקעטס. וואס דארפסטו ארבעטן? איך דארף קענען צאלן מיין טיקעטס. וואס דארפסטו האבן טיקעטס? איך דארף א קאר. זאג מיר נו, געב אויף די קאר, און נישט האבן קיין טיקעטס. איך קען, די ביזנעס מוז אנגיין. ס'מוז גיין טיקעטס, איך מוז דאך האבן וואס צו טון. איך קען נישט זיין פלעין בארד, איך מוז פארן אין קאורט, אראפפארן, ארויפפארן. זאג מיר א בחור האט אנגעפאנגען מעביר סדרה זיין אבער ער איז שטארק אין דעם פון אנפאנג יאר, ער האט נישט קיין טיקעטס געכאפט. דאס דארף מען שוין אויך זיין א ערליכע איד צו קענען עס צוזאמשטעלן. יא, ברוך השם, איך בין מעביר סדרה יעדן טאג. זאג מיר, ווי שווער איז עס? ווי שווער אז דו'סט ווארטן אויף פרייטאג מיט די תפילין, און די משגיח וועט דיך נאכלויפן, גיי צוריק אין בית מדרש, מ'טאר נאכנישט גיין עסן. כ'האב נישט קיין כח, א שעה צייט זיצן מיט די תפילין יעצט מעביר סדרה זיין? יעדן טאג אביסל, אן די תפילין! דארפסט נישט קיין תפילין, תפילין טוט מען נאר ביים דאווענען. די אלע וואס לייגן צו בלייבן די תפילין נאך לענגער נאך לענגער נאך לענגער נאך לענגער, נאכדעם לייגט מען נישט קיין תפילין. תפילין, מען דאווענט, טשיק טשאק, אזוי לייגט מען תפילין, אז נישט ציסט אויס מער און מער, מען טאר נישט מאכן מצוות צו שווער, אז מען מאכט עס שווער נאכדעם טוט מען גארנישט. יא, ביי דיר אין ישיבה האט מען אויך געדארפט מעביר סדרה זיין פרייטאג? זיצן מיט די תפילין, נאכדעם טראכט איך לאז מיך אפ, איך דארף נישט קיין תפילין, איך דארף נישט קיין מעביר סדרה זיין. דארפסט נישט קיין תפילין. יעדן טאג שטייסטו אויף צופרי, קומסט אין ישיבה, אדער אפילו קומסט נישט אין ישיבה פישל, נעם א חומש, הייב מעביר סדרה זיין. איך קען נישט קיין טראפן, זאגט מיר א בחור, דארפסט נישט קיין טראפן. דארפסט נישט קיין טראפן. איך האב דיך האבן א ראיה מ'דארף נישט קיין טראפן, ווייל אין שולחן ערוך שטייט א מלמד דארף נישט מעביר סדרה זיין. ווייל ער לערנט א גאנצע וואך די חומש מיט די קינדער. אויב דארף מען טראפן, א מלמד לערנט נישט מיט קיין טראפן. אבער איך רעד אויס. א מלמד איז יוצא, מען קען אויסרעדן. שטייט אין שולחן ערוך א מלמד דארף נישט מעביר סדרה זיין ווייל ער לערנט די סדרה מיט די קינדער. רעד אויס. ניין, איינער האט געזאגט אויב רעדט מען אויס איז ענדערש זאל מען נישט מעביר סדרה זיין. ניין, נישט דא אזא הלכה. נישט דא אזא הלכה, מען דארף מעביר סדרה זיין. איז יעצט האט מען אנגעפאנגען א נייע סדרה במדבר. פרוים. ביסט דא? דו ביסט נישט דא. ווי ביסטו? ווי? איך זעה דיך נישט. מען האט אנגעפאנגען א נייע סדרה במדבר. היינט איז שוין מאנטאג. און די וואך איז א לאנגע סדרה, כ'האב פאר ענק גרויס נייעס, 160 פסוקים, בהר בחוקותי ארי געווען קליינע סדרות, א לאנגע סדרה. אקעי, ס'איז נישטא קיין לאנגע רשי'ס די וואך, ווייל ס'גייט איבער נאכאמאל און נאכאמאל אלעס די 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 נעמען, די די ציילונגען פון די אידן, דארף מען שוין אנהייבן מעביר סדרה זיין. א וואך וואס מ'איז מעביר סדרה האט מען יענע וואך הצלחה. ס'דא אסאך בחורים אינגעלייט די ארבעטן ביטער שווער, די געלט האלט זיך נישט ביי זיי, נישט דא קיין ברכה אין די געלט, און ס'דא אמאל א מענטש פארדינט אביסל, פארדינט ווייניג, אבער די געלט האט הצלחה, ער מצליח, די ערשטע זאך שטייסט אויף צופרי, אייבערשטער העלפט מ'איז זוכה מען גיסט אפ נעגל וואסער, מען גייט אין מקווה, קומסט אין שול, איך נעם מיין חומש. נעם אן וואסער סדרה גייט די וואך, הייב במדבר, זונטאג ביז שני, מאנטאג ביז, היינט דארף מען שוין האלטן ביי שלישי, מארגן רביעי, אזוי גייסטו ביז סוף וואך, ברוך השם כ'האב געענדיגט די סדרה, נעקסטע וואך נשא, נעקסטע וואך בהעלותך, נאך אביסעלע, חזק חזק ונתחזק, נאך אביסל, גייט מען שוין טאנצן שמחת תורה מיט די תורה, ס'דא מענטשן וואס אז מ'געט אים נישט קיין הקפה, כ'ווייס נישט ביי ענק דארט ווי דו וואוינסט אין דיין. אוט אוו טאון, איך ווייס נישט ווי ווי דיין פלאץ, דא מענטשן דא אין וויליאמסבורג אין בארא פארק, דו געסט אים נישט קיין הקפה, ער באליידיגט זיך, ער קומט מער נישט צוריק דאווענען אין די שול. איי וואלסט דיך ווען געדארפט שעמען צו האלטן די ספר תורה, האסט דאך נישט געעפנט די חומש א גאנץ יאר, דו פוסטער יונג ווי דו ביסט, ביסט א ליידיגייער. ער האט גערעגט אויפן שמש, מען האט אים געגעבן אוזר דלים האט מען אים געגעבן, מען האט אים געגעבן די זעקסטע הקפה, ער דארף די פערדע הקפה, די פיפטע, א גאנצע פאליטיק טוט זיך אין שולן. יא? כ'ווייס נישט ווי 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 צו דו האלטסט מיט, א גאנצע פאליטיק, ווייל די פערדע הקפה איז פאר בני תורה, די פיפטע הקפה איז מער פאר עשירים, די זעקסטע, א גאנצע עס טוט זיך אפ, און אויב האט מען נישט אויסגערופן מיין נאמען, ער גייט אוועק דאווענען. האסט געהערט פון דעם שוין? דו ווייסט פון דעם? מענטשן ווערן באליידיגט. סיי דו ווערסט באליידיגט? דו שעמסט דיך אפילו נישט צו טאנצן מיט די ספר תורה, האסט נישט געעפנט די תורה א גאנץ יאר. ס'דא מענטשן וואס איך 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 בין דאך געווען ביי מיין זיידע אין בית מדרש האב איך מיטגעהאלטן געווען מיט די גבאי פונקטליך די הקפה יענע הקפה, און לאמיר זאגן ס'איז נאר דא פיר ספר תורות, נאר מ'רופט אויס פיר נעמען, און וועם רופט מען אויס? נא ע ע איינער שטעלט זיך אויף, ער וואקט ארויס מיט אלע זיינע קינדער און איידעמער, נישט געגעבן קיין הקפה. וואס דארפסטו הקפה זאג מיר? איך ברענג דיר אריין די ניוז פעיפער פון א גאנץ יאר, איך וויקל עס אריין אין א מענטעלע, טאנץ מיט די מיט די ניוז פעיפער. האסט יעדן טאג יעדן טאג געליינט די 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 ניו יארק טיימס, האסט יעדן טאג געליינט די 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 אלע שמוץ צייטונגען, טאנץ מיט דעם הקפות, וואס טאנצט דו? דארפסט א ספר תורה דארפסטו? זאגט ער איז א חסידישע חתן, ביי אים ביי די חסידים פירט מען זיך אז מען קוקט נישט אויף די כלה, פון די ענגעידזשמענט פון די שידוך ביז די חתונה רעדט מען נישט מיט די כלה, תורה די כלה, יא שמחת תורה די חתונה, ער קוקט נישט אויף די כלה א גאנץ יאר, עס קומט צו די חתונה דארף ער די כלה, ער וויל טאנצן מיט די כלה, ער וויל טאנצן מצוה טאנץ, האסט א גאנץ יאר נישט געעפנט די חומש. איך ווייס נישט ווי גייסטו זיין סיק אום שמחת תורה, ווי פלאנסטו צו זיין? וועסטו קומען דא ווייל דא איז אזא הקפות, ס'איז נישט דא, פון די גאנץ וויליאמסבורג קומט מען דא קוקן די הקפות, ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז א בית מדרש וואס יעדער האט געענדיגט די חומש, פון די אלטע אידן, נישטא קיין אלטע אידן נאך, ס'איז נאך א יונגע קהילה, פון די ווייסע בערד ביז די יונגלעך, יעדער דא האט געענדיגט די גאנצע חומש, ס'איז אזוי פרייליך מען פילט עס אין די לופט, ס'איז נישט אזוי ווי אין אלע שולן, דער רבי טאנצט אינמיטן און מען ווייסט נישט וואס, מענטשן פרעגן וואס זאל איך טאנצן, איך טאנץ פאר די רבי, דער רבי האט דאך זיכער געלערנט, איך פריי מיך פאר אים. ס'איז דא מענטשן וואס זוכן אלע מיני סיבות פארוואס דארף איך זיין פרייליך שמחת תורה, זאגט איינער א פשט, ווען א ברודער מאכט חתונה ביסטו פרייליך? יא. נו, מיין דער רבי, דער רבי האט דאך געלערנט, דער רבי האט חתונה געהאט מיט די תורה, און און מ'זעט טאקע ווי דער רבי וואקט דורך ביי די רינג, דארט ווערט מען צופייערט, דער רבי וואקט ווייטער, ווערט מען צוריק שטיל, מ'האט נישט וואס צו טון, גייט ארויס אינדערויסן רייכערן, ער האט גארנישט מיט שמחת תורה, וואס האט ער צו שמחת תורה? ער רייכערט אינדערויסן, ער ווארט נאר זיך אנצוטרינקען שמחת תורה, ער טיילט מכות אין בית מדרש, מ'רעכנט זיך אפ מיט מענטשן וואס מ'האט צו טון א גאנץ יאר, מ'בינדט צו טליתים, דאס האסטו יא געהערט פון דעם? ניין, מעג פירט מען זיך נישט אזוי. דא, דא טוט מען נישט אזוי, דא איז זייער, דא איז זייער שטרענג. מוהרא"ש האט נישט געלאזט טרינקען שמחת תורה, דער רבי האט נישט געלאזט טרינקען שמחת תורה, דער רבי האט געזאגט נאר פורים. פארוואס טרינקט מען זיך אן? ער איז אזוי דעפרעסט, ער געבט זיך א קוק אן שמחת תורה, איך האב נישט געלערנט א גאנץ יאר, נעקסטעס יאר גיי איך לערנען. עס קומט נעקסטעס יאר, נא, מוצאי סוכות קען מען נאכנישט, מ'דארף, ראש חודש חשוון, ראש חודש חשוון. ווען מ'רוקט די זייגער דעמאלטס זאל מען זיך מסדר זיין געהעריג א חברותא, שוין גערוקט די זייגער, געב מיר א וואך, דארף צוזאם לייגן מיין סוכה, און אזוי חנוכה, חנוכה קען מען נישט לערנען, נאך חנוכה הייבט מען אן מיט א שטארקייט, זאג עס נאכאמאל איבער, אזוי ווי כ'האב ליב די ווארט א שטארקייט, מיט א שטארקייט הייבט מען אן, אקעי, וואס איז מארגען? אה, מארגן האב איך א חתונה. איבערמארגן, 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 נעקסטע וואך, ווייסטו וואס, אבער נעקסטע וואך הייבט מען אן, הייבט מען אן, יא? א מענטש לערנט דרך הלימוד, איך דארף ווארטן אויף מארגן, איבערמארגן, שטארקייט, מען הייבט אן, ווי האלט מען? איך לערן יעדן טאג! היינט איז נישט קיין טאג! איך קען הערן מענטשן זאגן, היינט איז נישט קיין טאג, היינט מופט מען, היינט בין איך געגאנגען, היינט בין איך געקומען, היינט בין איך פארנומען, מארגן, מארגן, מארגן. דער הייליגער רבי נתן שרייבט אין הלכות ספירת העומר, וואס איז די זאך פון ספירת העומר? מען ציילט יעדן טאג צו ווייזן פאר א מענטש, דו ווילסט זוכה זיין צו קבלת התורה? יעדן טאג איז א טאג. און די ישיבה האט מען געעפנט נאר וועגן דעם, און איך זאג עס נאכאמאל און נאכאמאל פאר אלע בחורים, נישט דא קיין ישיבה אן קיין משניות איז נישט דא קיין ישיבה, דו לערנסט נישט ביי יואלי ראטה, זאג נישט ארויס מיין נאמען פון דיין מויל, דו לערנסט נישט ביי מיר, ווי לערנסטו? זאג, עני ישיבה אין די וועלט, דו לערנסט נישט ביי מיר, אז דו לערנסט נישט קיין משניות, לערנסטו נישט ביי מיר אין ישיבה. קענסט זאגן, איך דריי מיך אין סקילמאן, איך דריי מיך אין טווענטי סעווען סקילמאן, מיין טאטע צאלט שכר לימוד פאר שטראסער אין סקילמאן, דו לערנסט נישט ביי יואלי ראטה, זאג נישט ארויס מיין נאמען מיט דיין מויל. האסט פארשטאנען? כ'געב דיר נישט קיין רשות, דו לערנסט נישט ביי מיר, זאגסטו משניות, קענסטו טראגן מיין נאמען ווייטער, קענסטו זאגן איך בין א תלמיד פון יואלי ראטה, ר' יואל ראטה, לערנסטו נישט קיין משניות, האסט נישט קיין שייכות מיט מיר, שאקל דיך אפ פון דא, גאפל אפ פון דא, טראג אפ פון דא, כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט, נו ווי זאגט מען אין בארא פארק, גאפל אפ? באג אףף, בעק אףף, דו האסט נישט קיין שייכות, איך בין יואלי ראטה, יא איך דריי זיך ביי יואלי ראטה, וואס הייסט יואלי ראטה? האסט א משניות? האסט א שיעור אין משניות? דאס איז די גאנצע זאך פון די ישיבה, די יסוד פון די ישיבה איז, איך קען יא לערנען, מיין רבי אין חדר האט געשריגן איך בין א גוי, איך בין א באם, פיין, איך בין א באם וואס לערנט, איך בין א גוי קען איך נישט זיין, איין זאך קענסטו, קענסט שרייען אויף מיר א באם, שייגעץ, א גוי קענסטו נישט זאגן אויף מיר, איך בין גע'מל'עט, איך בין גע'מל'עט, קענסט גארנישט טון, וואס קענסטו טון? איך רעד נעכטן מיט איינעם, זאגט ער מיר, נא, ער, ער איז נישט רעלידזשעס, וואס הייסט ער איז נישט רעלידזשעס, ער איז א איד, נעבעך, ער זינדיגט, אין איין סעקונדע ווערט ער צוריק א ערליכע איד, ער טוט תשובה, נישטא אזאך א איד ווערט אויס איד. נישטא אזא זאך א איד ווערט אויס איד. ער האט זיך געשמד'ט. וואס הייסט געשמד'ט? וויאזוי שמד'ט מען זיך? האט זיך אנגעגאסן מיט א טיי? וויאזוי גיסט מען זיך אפ מיט די שמייליגע וואסער? וואס טוט מען? וויאזוי שמד'ט מען זיך? זאג מיר, נו דו טרעפסט דאך בחורים, זאג מיר, וויאזוי שמד'ט מען זיך? קענסט אפשערן דיין פאות, ביסט א איד אן פאות. וויאזוי שמד'ט מען זיך? זיך אריינקריצן א טאטו מיט א צלם? ביסט א איד נעבעך וואס האט אריינגעקריצט א טאטו א צלם? וויאזוי א איד קען נישט ווערן אויס איד? יא מ'גייט קום אין קירכע, נו וואס זאל איך טון אין קירכע? דו ווייסט דאך נאך בעסער פון מיר אז ס'איז גארנישט, ס'איז אלץ א ליגנט. זאל מיך בוקן צו א דאמי? בוקן צו א שטיין? פונקטליך וויאזוי ארבעט עס? קענסט זען די ספאנישע גויטעס, זיי וואקן דורך די די קירכעס, זיי שטעלן זיך צלמ'ען זיך דארט אינדרויסן, זיי האבן דאך אזא, אלע קירכעס האבן אינדרויסן אזא פיקטשער א דאמי פון א פרוי מיט א קינד, זיי מאכן דאך נאך אזוי ווי יאשקע איז געבוירן געווארן, ער איז דאך געבוירן געווארן אין א שטאל, ווייסטו ווי ווי איז ער געבוירן געווארן? ער איז א ממזר! זי האט זיך באהאלטן, זי האט זיך באהאלטן מיט א צווייטן אין א שטאל. זאגן זיי געבוירן געווארן פונעם אייבערשטן, האבן זיי אזא פיקטשער פון א, האסט אמאל געזען? א פיקטשער פון א שטיין, א שטיין אויף און האלט א קינד, קען מען זען די אלטע ספאנישע באבעס וואקן דורך, און זיי צלמ'ען זיך, זיי מאכן די הענט אזוי, און זיי שטייען דארט און זיי וויינען, שוין, די, איך קען מיט די גלח, די גלח ווייסט דאך נאך די בעסטע, דאס איז אלץ שטותים, ער ווייסט דאך די בעסטע, ער ווייסט דאך די גאנצע סוד. ס'איז אלץ איין גרויסער ליגנט. נא, איך גיי מיך שמד'ן! וויאזוי שמד'ט מען זיך? מ'קען זיך נישט שמד'ן. א איד קען זיך נישט שמד'ן. וואס איז שמד'ן? וואס איז טון? וועסט דיך אראפנעמען דיין פאות? ביסט א איד אן פאות. איך גיי עסן חמץ אין פסח. ביסט א איד, נעבעך, וואס עסט חמץ אין פסח. ביסט נישט קיין גוי. נישטא אזא זאך א איד זאל ווערן א גוי. נישטא אזא זאך. נישטא אזא זאך. קען נישט ווערן אויס איד. האסט פארשטאנען? א איד איז א איד, א איד שטארבט א איד, א איד איז א איד. נא, מיין רבי האט געשריגן אויף מיר איך בין א גוי. אקעי. ער האט געזאגט ביסט א גוי, מ'קען נישט ווערן א גוי. וואס האט דיין רבי געשריגן אויף דיר? דו זיין א טראק דרייווער? נו, וואס איז שלעכט א טראק דרייווער? וואס איז שלעכט? גיי ארויס דא אויפן גאס, חסידישע אינגעלייט ארבעטן, מ'מאכט שיין פרנסה. דו מאכסט א סי די על לייסענס? וואס איז שלעכט א טראק דרייווער? אן ערליכע איד, איך דרייוו א טראק, איך דארף ברענגען פרנסה. דו זיין א א א וואס נאך פלעגט מען שרייען? באס דרייווער? וואס הייסט אזוי? זייער וואוילע אינגעלייט דרייוון באסעס. דאס האט מען געשריגן אויף דיר? א באס דרייווער? וואס האט מען געשריגן אויף דיר? ארי וואס האט מען געשריגן אויף דיר? גארנישט געשריגן? אויסוואקסן א רבי? יא אזוי האט מען געשריגן אויף דיר? וואס וואס פלעגט מען שרייען? כ'האב שוין פארגעסן. שוין זייער לאנג נישט געווען אין חדר. וואס? וואס הייסט נישט געווען? ס'נישט געווען וואס צו זאגן? פלאמער? זייער א גוטע דזשאב צו זיין איך מיין נאכאמאל ווען ס'פארשטאפט זיך די בית הכסא דארף איינער קומען עס אויפשטאפן איינער פארשטאפט זיך די סינק ס'דא אינגעלייט וואס האבן שיין פרנסה פון דעם. וואס האט מען געשריגן אויף דיר? א גארביטש קאלעקטער? וויפיל צאלט מען? וויפיל צאלט וויאזוי הייסט ער זיין קאמפאני? יאנקל'ס, א אידישע קאמפאני. וויפיל צאלט ער? דרייסיג דאלער א שעה, 25 דאלער א שעה. ס'דא אינגעלייט וואס נעמען עס. וואס זיצן אויף די גרויסע די גרויסע גרינע טראקס. דארפן גארנישט טון, פלעין דרייוון. כ'ווייס נישט וויאזוי סעניטעישן באצאלט. סעניטעישן איז נישט אזוי געשמאק צו ארבעטן ווייל דארפסט שמעקן זומער יעדעמס גארביטש. נישט אזוי געשמאק. האסט אמאל געזען ווי זיי רעגן זיך אויף זיי ווארפן די קענס? פארוואס ווארפן זיי די קענס? פארוואס קענען זיי נישט אראפלייגן די קען? דו קענסט נישט דורכוואקן די גאס. זיי קומען נאך צו אזא צו אזא אימפעריעל דא אזא זאל. קומט אפ אלע עבירות די גוים. א בארג מיט גארביטש. דורכוואקן קען מען נישט. וואס זאל מען טון? שטעל דיך פאר זיי ווארפן די קענס מיט אזא מין אכזריות, צוברעכן עס. פארוואס? איך דארף שמעקן דיין גארביטש זומער? אלעס קענסטו שרייען אויף מיר. איך וועל נעמען א משניות, איך וועל זאגן משניות. יא, ביסט א גארנישט. ערלעדיגט. איך הער וואס דו זאגסט. איך הער וואס דו זאגסט. יא, פון דיר וועט שוין גארנישט זיין. איך הער. ניין, איך וועל נעמען א משניות. ס'קומט יעצט שבועות זלמן לייב, איך בעט דיך, נעם דיך צוזאמען. יעצט איז די ריכטיגע צייט. וואס, וואס, וואס טוסטו פון יעצט ביז צוועלף, פון זעקס ביז צוועלף? האסט שוין נישט קיין דזשאב, דרייווסט נישט יעצט. אקעי, מ'גייט אביסל עסן, מ'גייט אביסל שפאצירן, מ'גייט אביסל שמועסן, אבער, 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 איך דארף ענדיגן מיינע שיעורים, איך האב מיין אבליגעישן, איך דארף לערנען מיינע אכצן פרקים. ווי לאנג נעמט אכצן פרקים? קענסט לערנען אכצן פרקים, דארפסט נאר וועלן. מען קען עס באווייזן, איך האב אינגעלייט וואס זיי ארבעטן אזוי שווער, איך בין שטאלץ, איך שטאלציר מיט זיי, איך בין שטאלץ מיט זיי, פשוט'ע אינגעלייט, זיי קומען אהיים ביינאכט, זיי פאלן פון די נאז, אבער זיי גייען נישט שלאפן פאר זיי ענדיגן זייערע שיעורים. וויאזוי ווייס איך עס? ער קומט מיר יעדע חודש, ער קומט מיר יעדע, קומט מיר זאגן זיינע שיעורים, ווייס איך דאך ווי פונקטליך וויפיל ער זאגט. אז מען קומט מיר זאגן איינמאל א חודש איך האב געמאכט א סיום אויף משניות, אכצן פרקים משניות א טאג. מען קען עס באווייזן. נשיא, מען דארף נאר וועלן. מען קען עס באווייזן. זאג מיר נישט אז דו לערנסט ביי יואל ראטה. דו דרייסט דיך אויף סקילמאן, זייער חשוב, ס'איז אויך גוט. ווייל אז מען דרייט זיך אין א פלאץ וואס מען פארקויפט גוטע פערפיום, שמעקט זיך עפעס אן אין דיר. דו לערנסט ביי מיר נאר אז דו זאגסט משניות. אז דו נעמסט א משניות יעדן טאג און דו זאגסט א פרק משניות, איין פרק כאטשיג. כאטשיג איין פרק. איין פרק יעדן טאג לערנסטו ביי יואלי ראטה. אז דו זאגסט נישט קיין משניות לערנסטו נישט דא. כ'דריי זיך אין סקילמאן. יא. אויך חשוב. איין פרק. אז מ'לערנט יעדן טאג איין פרק, ענדיגט מען משניות נאך א יאר א האלב. אז מ'זאגט יעדן טאג דריי פרקים משניות, ענדיגט מען צוויי מאל א יאר משניות. שטימט? איין פרק א טאג. דו דו קענסט מעט? קענסט רעכענען? וויפיל פרקים משניות איז דא? כ'האב שוין געזאגט איינמאל. געדענק, פייוו טווענטי פייוו. נו, וויפיל טעג א יאר איז דא? טרי סיקסטי פייוו. אז דו זאגסט דריי פרקים א טאג, שטופסט אריין צו. שטימט? רעכן עס אויס. דו ווייסט אפילו נישט וואס צו דרוקן. ער נעמט א קאלקולעיטער, וויאזוי דרוקט מען? וויאזוי רעכנט מען עס אויס? דריי פרקים א טאג, און וויאזוי מאכט מען עס? הא? פיפטין סעווענטי פייוו. ער ווייסט. פיפטין סעווענטי פייוו, דריי מאל משניות, קודם דריי מאל פייוו טווענטי פייוו. וויפיל? פיפטין סעווענטי פייוו דיוויידעד אין טרי סיקסטי פייוו. נו וואס מיינט דאס? דריי פרקים א טאג קומט אויס אז מען ענדיגט יעדע יאר צוויי מאל משניות. פרוביר עס אויס. איך האלט דו האסט מער צייט ווי דריי פרקים א טאג. אכצען פרקים משניות דארפסטו קענען זאגן, ביסט א בער. ביסט א געזונטער בחור, דו האסט כח פאר דעם, פון צופרי ביז ביינאכט טייל איין די טאג, דיין חשבון, איך גיי זאגן אכצן פרקים משניות א טאג, יעדן טאג אין מיין לעבן. קענסט עס אפמאכן? פאר דו נעמסט נאך שיעורים, נאך שיעורים, נאך שיעורים, נאך שיעורים, חומש, דאס איז די ערשטע זאך, מעביר סדרה זיין, דו ווילסט נישט האבן קיין צרה, און נאכדעם משניות, נאך משניות קומט תהלים. פאלג מיך, איך וועל דיר אויסשטעלן דיינע שיעורים, די אלע בחורים אינגעלייט די כאפן זיך אליינס שיעורים, עס קען זיי געלונגען, איך קען דיר געבן א שיינע מעניו צו עסן, די ערשטע זאך איז חומש, חומש מוז איך מעביר סדרה זיין, יעצט איך האב געענדיגט חומש, משניות, וויפיל? אזא בחור ווי דו, אכצען פרקים משניות, האסט געענדיגט משניות, תהלים. א יום תהלים. האסט געענדיגט תהלים, א דף גמרא. פרוביר עס אויס. די אייבערשטער העלפן אונז אלע האבן א שיינע א שיינע יום טוב שבועות. איינער זאגט מיר אז דער רבי האקט אויף טשיז קעיקס, און דער רבי האקט אויף קרעפלעך, און דער רבי האקט אויף די אלע מילכיגע כ'ווייס נישט וואס. וואס גייט דיך אן אז דו עסט טשיז קעיקס? פארקערט, מען דארף זען צו מאכן גוטע טשיז קעיק, מען דארף זען צו מאכן גוטע קרעפלעך, גוטע מילכיגע דאונאטס, נאר וואס דען? אויכעט לערנען! טשיז קעיק מיט לערנען! פלעין אז מען עסט נישט קיין טשיז קעיק איז מען נאכנישט קיין ערליכע איד. מען קען זיין א ערליכע איד אז מען עסט טשיז קעיק. מען דארף לערנען! דער רבי האט אונז געגעבן א סדר דרך הלימוד. אפילו איך פארשטיי נישט קיין לערנען, זאג איך לערנען. נעם א משניות און הייב אן זאגן, נאך א פרק, נאך א פרק, צוויי דריי פרקים יעדן טאג. דאס איז שבועות. ניין, מען טאר נישט עסן קיין טשיז קעיק. אז מען עסט נישט קיין טשיז קעיק איז מען נישט קיין ערליכע איד. מען קען זיין א ערליכע איד און מען עסט נישט קיין, אבער נישט דאס מאכט א ערליכע איד אז מען עסט נישט קיין טשיז קעיק, און אז מען עסט יא טשיז קעיק קען מען נאך אלץ זיין א ערליכע איד. איך זאג עס לגבי דעם, איינער זאגט מיר יעצט אז עס טוט זיך דער האקט אויף טשיז קעיק, און דער זאגט אז שבועות איז נישט דעלקעלעך, וואס גייט דיך אן? עס יא דעלקעלעך, עס יא טשיז קעיק. אבער זע צו לערנען, אביסעלע לערנען, יעדן טאג אביסל חומש, אביסל משניות, אביסל גמרא. כ'הער נישט. לאקשן מיט טשיז. מ'האט אמאל געזען, זייער א גוטע, האט מיר דערמאנט א מורא'דיגע מעשה, ר' נתן האט געהאט מורא'דיגע התנגדות אויף זיך. איין טאג קומט מען זאגן פאר ר' נתן, דו ווייסט וואס טוט זיך אפ אין בית מדרש? די גאנצע שול דרייט זיך איבער. איינער האט אריינגעקוקט ביי אייך אין פענסטער, און ער האט געזען אז איר עסט לאקשן מיט טשיז, און ער דרייט איבער דעם גאנצן בית מדרש. ער האט געזען ר' נתן עסן לאקשן מיט טשיז, ער איז בכלל נישט קיין ערליכע איד, ס'קען נישט זיין א ערליכע איד עסט לאקשן מיט טשיז. האט ר' נתן געזאגט וואס איז, משה רבינו האט נישט געגעסן קיין לאקשן מיט טשיז? משה רבינו האט נישט געגעסן קיין בעיק זירי? ס'קען נישט זיין, וואס דען האט ער געגעסן? זאמד? שטייט אז ואיש משה עניו מאוד מכל פני האדמה, משה איז געווען אזא עניו אז וואס? האט גארנישט געגעסן? וואס מיינט א עניו? מענטשן מיינען א עניו מיינט איינער וואס זיצט אזוי ביי די שפיץ בענקל. האסט אמאל געזען די מענטשן וואס זיצט אויף די שפיץ בענקל און ער ווייסט נישט גארנישט און ממש א. איר דארפט עפעס עסן? איך ווייס נישט. שוין זיין דאס אויך. וואס איז אויב איינער זיצט געהעריג אויפן בענקל קען מען שוין נישט זיין קיין עניו? ניין מ'קען נישט זיין קיין עניו? ביסט אמאל געווען אין א רעסטוראנט קומט אריין א איד און פרעגט וואס דארפט איר? ווייס וואס האט איר? וואס דארפט איר? עפעס עסן. אקעי, מ'קען, די ערשטע רגע קען נאך קען מען נאך מיינען טאקע דער מענטש ווייסט גארנישט. וואס דארפט איר? א בעיגל אדער א באגעט? נו אויב אויב יענער ווייסט נישט וואלט איך געדארפט ענטפערן ער ווייסט נישט די חילוק. אה, א באגעט. אה, איר ווייסט יא וואס איז גוט. טאוסטעד אדער נישט טאוסטעד? אנטאוסטעד. פונקט זאגסטו אויף די גוטע זייט אלעס. מיט פוטער אן פוטער. לייג אריין אביסל פוטער. וואס נאך? אייער. לייג אריין וואס איר האט. לייגט אריין. אה, זע דו ווייסט יא גאנץ גוט. ווייסט יא גאנץ גוט וואס איז גוט, הא? וואס מאכסטו אזוי דו ווייסט נישט גארנישט? נא, דער קען שוין נישט זיין קיין עניו, ער עסט לאקשן מיט טשיז. ער קען שוין נישט זיין קיין עניו. מען קען נישט זיין א עניו ווען מען עסט לאקשן מיט טשיז. מען קען נישט זיין א ערליכע איד אז מען עסט פארקערט. יום טוב שבועות איז א מורא'דיגע זאך אז מען עסט מילכיגס. ס'איז דא אויף דעם גרויסע סודות, גרויסע טעמים. מען פירט זיך צו עסן מילכיגס. נאר וואס דען? ער מיינט צו זאגן די עיקר איז, שבועות איז לערנען תורה. מען דארף זען אביסעלע צו לערנען. אביסל לערנען יעדן טאג. אייבערשטער העלפן צו האבן א פרייליכע יום טוב שבועות, און שוין העלפן אינדערהיים מאכן די גוטע מילכיגע זאכן, און שוין זען צו מאכן די אלע בלומען מיט אלע זאכן וואס ס'פעלט אויס העלפן אינדערהיים, אז מ'העלפט אינדערהיים איז א מורא'דיגע זאך, דיינע חברים וועלן דיך איבערלאזן, כ'זאג דיר שוין, ווייל קוק צוריק, וואס האסטו מיט די חברים פון דיין אלטע ישיבה? א רעטעך, גארנישט, וואס האסטו מיט זיי? גארנישט. וואס האסטו מיט די חברים פון די אלטע ישיבה? גארנישט. סאו פארוואס זאלסטו אוועקגעבן דיינע עלטערן וואס זיי בלייבן מיט דיך פאר חברים וואס דו טוישט? דא מענטשן וואס טוישן חברים אזוי ווי וועש. כ'ווייס נישט וואס דו לאכסט, יעדע זאך וואס איך זאג לאכסטו. יא אזוי ווי וועש. היינט ביסטו מיין בעסטע חבר, מארגן ביסטו מיין בעסטע חבר. איך זאל אוועק געבן מיין טאטע מאמע פאר דיר? איך זאל אוועק געבן מיינע עלטערן פאר דיר? ס'קומט יעצט שבועות, העלף אינדערהיים. העלף אינדערהיים. אקעי דו האסט נישט, ווילסט גיין בייקן מיט חברים? פיין. טאטע מאמע זענען מסכים? פיין. טאטע מאמע ווילן זאלסט קומען בעיביסיטן אינדערהיים? טאטע מאמע ווילן זאלסט קומען עפעס אויפפיקן? וועם ווארף איך אוועק? זאג פאר דיינע חברים, סארי איך גיי נישט היינט. יא אבער זיי וועלן מיך אנקוקן אז איך בין א נעבעך. וואס האב איך מיט ענק? עס איז גוט פאר מיך ווען איך בין מסודר אינדערהיים. מיין טאטע מאמע קומען פאר אלעס. טאטע מאמע קומען פאר אלעס. געהערט פישל? עלטערן קומען פאר חברים. חברים אויך. ניין מיינע חברים מיינע חברים. הערסט דודי? קודם קום די שטוב, קודם קום מיך העלפן אינדערהיים. גוטע נאכט.